Azul fell-awen. Ihi ass-agi, ad wen-d-xedmeɣ tamsirt i useggas wis xemsa n ulmud amenzu, neɣ السنة الخامسة ابتدائي. Surfet-iyi. Ihi tamsertit ɣef tamsertit neɣ ayen umi neqqar la simulation s tṛumit. Sin n wa, ad aruɣ sin n wa, ad neṭqeɣ wa. Ihi, ɣer imedyaten-a, yewwi yizem azger yečča-t. Yewweḍ ukerraz ɣer uḥriq ixeddem. Amek i d-neɣra imyagen yettudarren? Ihi, imyagen yettudarren neɣ wid yesɛan ssaṭer, neɣra-ten-id, yewwi, yewweḍ. Neɣra-d yewwi, yewweḍ. Amek i ten-nura? Atan amek i ten-nura. Nura yewwi sin n wa, yewweḍ sin n wa. Ihi nura sin n wa, neɣra-t-id wa. Tah, nura sin n wa. Efk-d talɣiwin tiḥerfiyin-nsen. Talɣa taḥerfit n yewwi, awi. Talɣa taḥerfit n yewweḍ, aweḍ. Ihi ad cfuɣ. Mi ara tili tussda ɣef yimesli wa, di kra n wawalen am awi, aweḍ, tawwurt, dagi ihi ma yili yessed aweḍ-agi, nini yewweḍ, yewweḍ, neɣ yewwi. Yettuɣal d wa deg ususru neɣ di lmenṭeq. Amedya, awi, yewwi. Tah, yewwi, ad neṭqeɣ yewwi. Ad aruɣ yewwi, ad neṭqeɣ yewwi. Surfet-iyi, maca di tira tewwi-d ad naru sin n wa, am akken yellan deg uẓar n wawal, am akken yella deg uẓar n wawal. Dagi mačči am akken yellan, ihi am akken yella deg uẓar n wawal. Iluɣma tazabut s temsertit. Yiwen wass yewwi yiwen umɣar mmi-s ɣer yilel. Mi wwḍen ɣer din, yebda la s-yesselmad amek ara yexdem mi ara d-awḍen waman ɣer umgerḍ. Ihi ilel d lebḥer. Ṣafi, yiwen umɣar yewwi mmi-s, yewwi-t ɣer lebḥer, yesselmad amek ara yexdem mi ara d-awḍen waman ɣer umgerḍ-is. Ihi, itezzi itenneḍ armi yemlelli, buxent neɣ ruccent, dagi buxent neɣ ruccent, s uqbuc n waman. S uqbuc n waman, yuki-d. Dɣa deg wass-nni, yeggul ur yeqqil ad yekcem din. Sefti akken iwata imyagen yellan gar tacciwin. Ihi, asmi d-yusa si Fransa, awi-d yid-s takeṛṛust d waṭas n yiselsa. Ihi, dagi amyag awi, amek ad t-id-nefti? Dagi asmi d-yusa, ṣafi, dagi ɣer yizri i d-yefti, ɣer yizri. Ṣafi, ad s-nekteb yewwi-d. Yewwi-d yid-s takeṛṛust d waṭas n yiselsa. Ata, asmi d-yusa si Fransa, ṣafi, dagi d izri. Asmi d-yusa, d izri. Tɛedda tigawt. Ihi, dagi ad naru, ad nessefti amyag ɣer yizri. Yal ass akka imira, yal ass akka imira, yal ass akka, tusma kul ass akka lawan-agi, kul ass akka lawan-agi, regglen netta d umeddakel-is s axxam. Dagi, ihi dagi mačči rewlen, regglen. Ṣafi, regglen. Regglen dagi yessed. Regglen netta d umeddakel-is s axxam. Regglen kul ass. Mi d-yewweḍ, dagi mi d-aweḍ, baba-s yufa-t-id yeqqar, yufa-t-id yeqqar. Ṣafi, dagi mi d-yewweḍ, dagi d izri, donc yewweḍ. Mi d-yewweḍ baba-s, yufa-t-id yeqqar. Awi, ad awi, ad awi, amyag awi, ad t-nessefti, ad yawi ugeffur-agi seg iḍelli. Donc seg iḍelli, dagi d amyag, ṣafi ɣer yizri, ad d-nini yugi, yugi ad yawi ugeffur-agi seg iḍelli. Dagi aker, wagi d lemtel, wagi d lemtel. Yuker ḥedṛeɣ, yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Ihi dagi aker. Ɣer yizri, yuker, ggal, ɣer yizri daɣen, yeggul, yeggul umneɣ. Efk-d talɣa taḥerfit n yimyagen-agi yettudarren. Ihi amyag yettudarren, asmi tewweḍ talɣa taḥerfit-is d aweḍ. Faḍma n Sumer, 16 n yiseggasen. Tiddi-s d talemmast. Tiddi-s d talemmast. Dagi izem ur ireggel ara zdat wuccen. Amyag ireggel d rwel. Rwel. Err imyagen. Talɣa taḥerfit ireggel, rwel, talɣa taḥerfit n tewweḍ, aweḍ. Ihi err imyagen n tefyar-a ɣer yizri. Ad yaweḍ, ad yaweḍ ɣer lebɣi-s ɣas ggten wuguren. Ad yaweḍ ɣer lebɣi-s ɣas ggten wuguren, ɣer yizri nekteb yewweḍ. Yewweḍ ɣer lebɣi-s ɣas ggten wuguren. Ihi ad yawi iɣeblan d aɛwin. D aɛwin-is. Ad yawi iɣeblan d aɛwin-is. Dagi ad yawi d urmir, asmi-s, dagi ad yawi d imal. Tigawt mazal ur teḍra ara. Ma yili teḍra, ad d-nini yewwi. Yewwi iɣeblan d aɛwin-is. Ma yili d izri, ad d-nini yewwi iɣeblan d aɛwin-is. Ad yeddu ad iwali. Ad yeddu ad iwali. Dagi tigawt mazal ur teḍra ara. Ma yili teḍra ɣer yizri, ad d-nini yedda iwala. Yedda iwala. Ihi ssarameɣ tfehmem. Ar tamsirt nniḍen.